liisk on langenud. Otsuse Rail Balticu ehitamisega alustamiseks on kinnitanud Eesti, Läti ja Leedu valitsused. Rail Baltic on Baltikumi kalleim ja mastaapseim ehitusprojekt, mis majandushuvidele lisaks teenib Euroopa Liidu ühendamise üllast eesmärki. Eesmärgiks on võetud kõigis Balti riikides see, et 2015. aasta lõpuks oleks olemas üks trass kindlalt paigas ja selle pinnalt saab juba minna edasi. Et saab minna edasi konkreetsema ehitusprojekti tegemisega, mille põhjalt siis on võimalik juba tegelikult alustada ehitusega kusagil 2018. Ja kui kõik läheb hästi, siis ehitus kestab 5-6 aastat. Et 2023-2024 võiks raudtee olla valmis. Ütleme, et sul on vaja näiteks rabas liikuda. Räätsasid kaasas ei ole, raba kamar on selline pehme, liigud edasi ja nüüd üritad muidugi tasakaaluga nii-öelda hakkama saada. Võtad järgmise, selle sama vana õigemini, mille peal sa juba kõndisid, rondi ja viskad jälle niimoodi ette ja liigud ühe pealt teise peale. Plaan on kõndida mööda potentsiaalset tulevast Rail Balticu raudteerada. Seda võimalikult täpselt järgides. Sellega sa lihtsalt hoiad tasakaalu. Neid võiks olla tegelikult siin 3, siis ta nii-öelda kannaks siin paremini. Ja nüüd toetud selle toika peale ja saadki niimoodi üle kraavid. Selleks on mul nii nutitelefonis kui ka kellas ette joonistatud trassikoridor, mille abil ma püüan looduses läbida täpselt seda sama maastikku, mille asemele raudtee on planeeritud. Olgu seal siis mets, kraavid, sood või inimeste koduhoovid. See raudteerada on 213 kilomeetrit pikk ja siis selle vältel jagada oma koha tunnetust. Aga mängime nüüd stsenaariumi. Mina olen siis nüüd see karu, kes vaikselt on tulnud lonkinud siit kraavist välja. Reeglina loom jääb nüüd seisma, et hinnata olukorda. Ja nüüd sina märkad mind. Sa oled liiga vaikne. Ole täpne, ole konkreetne, ole selge, ole vali. Ja mis ma rääkisin hõlmade kohta? Tee ennast suureks. Nii, karu tuli kraavist, nägi sind. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. No, tipp-topp. Mul on kehaküljes kaamerad, mille pilti jõuab levile Facebooki lehel otse-eetrisse ja võimaldab siis soovijatel minuga oma kodust reaalajas kaasas käia. Esimest korda siis täna proovime iPhone'iga seda projekti teha. Aga see on loodetavasti annab meile parema võimaluse olla levis. Pane veits iso suuremaks. Juba siit on ilus. Kuidas sul on? Tänes. See kell on 8.01, okei. Hästi siis. Ma saan aru, Facebookis tekib ilmselt mingisugune arutelu. Mulle väga meeldiks, kui see arutelu ei tekiks niimoodi, et kes on poolt ja kes on vastu, või ta oleks kuidagi hoopis inspireeritud millestki muust. Olekski selles mõttes inspireeritud millestki, mida inimesed näevad seal metsa vahel või läbi selle videopildi ja et seal oleks hoopis mingisugused muud teemad, mille üle nad saaksid arutleda või mis hakkaksid tunduma huvitavad ja mis ei oleks lihtsalt see, et ma olen poolt ja ma olen vastu. Meie ju vaatleme, et võib-olla tekitada ka teistes huvisid vaatlemise vastu. See oleks väga fantastiline. Siit hakkab minema. Nägemist siis, et edu meile.
rõve, aga mõnus. Ühesõnaga, kellel vähegi tundub, et tahaks ise ka matkata, siis vabalt võid tulla minuga kaasa, ühineda minuga. Kaardi peal on siis näha, kus ma viibin ja saad vabal valikul puu või kivi tagant üks hetk välja ilmuda. Ja siis, kui enam ei jaksa, siis samamoodi haihtuda ka endale sobival ajal. Hops. Ema saatis mulle kaunid kõgikotid. Hops. No nii. Kust sa siin metsast tuled? Ma tulin sealt. Ja tahtsid sinna? Kohe ajusse läksid siis? Kaua see kestab? Natuke aega. Kõik teed on kütte täis. Toi kuskil liikuda. Igal pool lennata. Kindlate kohtade peal seisma. Mis on teada? Aga mida te ootate? Ennem te jooksid seal pool. Nägid või? No kuulsin ka nagu karjaga oleks jooksnud. Mitmekesi te olete siin? Kuidas? Mitmekesi te olete siin? Oi, siin on üle 20 mehe kindlasti. Üle 20? Kaua peab ootama? Hakkasid nii kaua, kui ma ütlen. Seal ikka näeb väga. Mis ta kuulab? Kui hüüab jahisaar. Mis laulud siin on? Ja siit plaadilt võib leida lugusid. Äratus, tulge kokku, vürstlik tervitus. Lipu heiskamine, alpijäägri marss, jahi algus, karu tabatud. Hunt tabatud, ilves tabatud, rebane tabatud, uluk haavatud, haavatud uluk tabatud, punahirv tabatud, jänes tabatud, šaakal tabatud, jahi lõpp. Kui tihti te muidu kätte saate loomi? Iga kord. Kui palju? Ühe lasin praegu just Mis teete siis nendega? maha müüme. Ehitame maja, tule teerast teist ära. Me ehitame maja ja meil on raha vaja. Tere, ma matkan siin. Ma filmin seda potentsiaalselt raudteerada. Kas teie teete ka sellega seoses siin tööd? Täpselt nii. Okei. Ja see jookseb sinna kuskile? Ta jookseb jah, niimoodi põhimõtteliselt. Ühe tegime eile seal ära, siit läksime sisse, sealt on sisse saetud ja ütleme sealt sihi puhtaks, et kopp saab tulla ja ära planeerida. Kopp käib ees, silub ära, siis tuleb pärast masin järgis puurima hakkab. Okay. Selline kurss on.
Aga kui palju teate, kui palju üldse seal raja peal juba neid töid käivad, et ma mõtlen nagu reaalses maailmas, füüsilises maailmas, et... Esimene päev olime eile siin. Me tegime Pärnust sinna Tallinna poole, tegime siia maale. See osa on meil tehtud ja nüüd hakkasime siit tulema, millega pärast tulime siia, aga peame tulema Uulu poolt Ikla poole. Te teete nagu rada sisse, ma saan aru ühe 4 meetrit lai ja peab olema, 4 peab olema lai puhas. Nüüd, kui ma lähen siit, siis mul on rada sees juba või? No ei ole, me tuleme praegu. Pead edasi minema, siin on üks lint nüüd tee peal, näed linti, jah? Ma tulen siit üle kuidagi. Nüüd on üks lint on siin tee peal ja edasi lähed, ma olin edasi. Ühe tegime sealpool küljest vastu, kus masinad töötavad seal. Siit läksime alla 150 meetrit. See näha lõppu, punkt on näha siis. Aga ta läheb siis sinna või? Ta läheb sinna poole vist ikkagi? Ei, siit läheb, sa näed, rada läheb 4 meetrit lõpuni peal, siis tagasi tulema ja siis pead minema mööda teed, kus teine punkt läheb kaarega. Mul poiss on seal eespool lõikab. Me 8 lõikame ja põhimõtteliselt. Meil on need punkti tehtud, kus on meil omanikega kooskõlastus. Kui kooskõlastus pole, siis me teha ei saa. Jaa, muidugi. Me ei või ise midagi teha siin, oma pealt. Et jah, midagi sellest raudteest ikka eksisteerib juba füüsilises maailmas. Need lindikesi on ikka agaralt pandud. No selge. Kas te teete seoses selle raudteerajaga siin tööd? Ei tee, siin Rail Balticut. See ei saa ju valmis tulemagi ju. Alles venib. Millega te siis liigute? Mina liigun jalgsi. Karud tulevad ja hundid ja... Kas hundid on ka ohtlikud? Kas te ei tea siis? Muidugi need panevad ju küll ja see on ju paras ju kõhu täis ju. Aga mis siis tegema peab, kui karu tuleb? No midagi, see on kõik, Kohe issa meiet ära ja... Aga päriselt? Ei, mis päriselt? Loomulikult ju. Ja kas siin kandis on siis karusid ka? Ma ei oska öelda, aga mingid kriimsilmas ikka on. Te võiksite julgustada, mitte hirmutada. Mis julgustada? See on ju... Realism on ju, Muidugi. Juba 3. vaata. Ma ei tea, kus te nägite, aga juba ühesõnaga juba täna 3. hirvepoiss. Või tüdruk. Nii. See on hästi tore, sest mul tuli ka väike kiri vahepeal. Tere, Hanna, olen sinuga kaasas. Väga ilus on sul seal. Sinna, kus sa praegu oled, peaks tulema ökodukt 12 meetrit tänasest maapinnast kõrgemal. Palju jõudu. Suur tänu sulle. Oi. Head lahendust ei ole. Lähme siis. Te olete nii raske kotiga tulnud. Ma ei tea, mida siis tuli. Okei, ma olen Hanna. Julian. Väga meeldib.
tulin appi jalutama, et päev on vaba. See on ka tore. Meie oleme siit kõrvatalust. Me tahtsime näha, et kus kohas see reaalselt nagu siis see trass nagu siis läheb. Kas teie muidu maja on siin kuskil lähedal või? Kohe paistab siin, aga ütleme paar puud on ees ja okei. Ta tahaks nagu väga trepi alt läbi minna meil see rong. Olgu. Aga lähme vaatame siis korraks üle ka või? Nii, see on teie hoov. Jaa. Joe, kas olete karusi ka näinud siin? Näinud ei ole päris, aga jäljed on siin sammas lauda taga tee peal olnud. Te ei karda karu? Siis peaks üldse kuskil ära minema, kui midagi karta siin. Kuidas see aasta marjasaak on olnud? Rebane suutis tühjaks teha kõik. Mis talle kõige rohkem maitseb siis? Karusmari, mustsõstar, nüüd see põunu. Meil õhtul oli kella 6:30 oli pootas, millal saab puu alla minna. Kus ta on, ootab see kuskil metsa all või? Siin, sammas. See on põõsas kasti ju. Jaa, sellega sama, kus see veevõttu või veepoolik välja tuleb, seal seisis õhtul lämagas, ma tulin siit mööda ja siis ta hüppas sinna porgandisse, porgandi põllust vaatas veel, et kas ma ei tohigi siis minna või. Mis te ütlesite siis? Ütlesin, et vaha veel. Nii, siin on, vaatame. Siin on Luitemaa looduskaitseala. Riigimets ja siis ühesõnaga see trass jookseb siis täpselt siit, täiesti täpselt siit selle äärest nagu teiselt poolt. Okay. Et läheb siit üle ja läheb sinna ja siin on juba looduskaitseala, nii et... Aitäh! Mu ema tahab teada, kes sa oled. Ta mingi ütles, küsi, kes ta on. Kas tal on ka mingi arvamus? Mis on sinu? Juba äge. Sa oled nii stiilne matkaja lihtsalt. Kokku on palju. Ma söön veits neid marju. No mul on kummikud, vaata, ma saan veits. See on parim. Kahju, et sinul küljes pole kaamera. Vahepeal tuli nüüd siuke sõnum. Jõudsid kehtiva planeeringu lõppu. Siit edasi on Riigikohus trassi tühistanud ja loodetavasti leitakse vähem loodust kahjustav trass. Sorry. Tule korra. Oi. Oh. Oi. Tšau. Ma otsisin. Vahepeal oli see kepsulevi vist oli niimoodi,
vahepeal oli ja vahepeal oli. ja meil on pidevalt veidike probleeme ja et... on see, et ei ole. Otsin. Läheb mööda teed või läheb kuskile mööda hitte. Ma tegelikult peaksin sealt minema üldse. Ei, ma mõtlen, et... Sul ei ole kummikuid, jah? Mul ei ole kummikuid, sellepärast ma passin, et see saaks nendest teed. Tegelikult mul on kummikuid. Kõnnime veits, võta kummikud, jah? Ei, no rahulikult. Mul meeldegi. No, võt. Ilm on nagu super. See on ikka väga jõhker siin. Et võib-olla siis me võimegi, no pakuks välja, et me kõnnime ja siis samal ajal räägime ja kas nii on? Kuradi kaamera, mis sellel nüüd on? Sul ei käi? Ei, ta lüliks välja ennast miski võidu praegu. Ta ülevalt siis. Täiesti müstika. No see tehnika on siuke, jah? Joh, ei tii. Lihtsalt lülits ennast välja. Võtan teise kaamera. Okei. Kurat. Ei, no rahulikult. Täiesti unnel. Ma siis jalutan, ronin, kohati isegi peaaegu ujun, turnin läbi potentsiaalset tulevast siis Rail Balticu trassi. Miks sa seda teed? Mind huvitas nagu see ka, et kuidas see siis tegelikult ikka looduses välja näeb, et seda kuidagi hoomata, et kuidagi anda võimalus sellele loodusele ka ennast esindada või et meil oleks võimalik ka tegelikult näha, mis on selle potentsiaalse siis tehingu üks osapool. Et me siis ikkagi, kui me ükspäev sõidamegi selle rongiga, et siis me ikkagi oleks ka olemas see, mis või mingisugune mälestus sellest, milline see välja nägi, et mis seal enne oli. Siin vaatame, et võib maa sisse ka kukkuda. No see selleks väga. Kuidas sa oled juba 4. päev kõnnid? Jah. Olgem ausad, et siit praegu vaadates, et see on veel kuidagi moodi kõnnitav, kuigi ütleme niimoodi, et vahepeal tundub, et me oleme niimoodi põlvist saati muda sees, et sa panedki nii-öelda läbi metsa otsa. Ja, et seda me kõnnime praegu selleks, et sinul oleks lihtne, et mina nagu lähen sinna. No, inimesi on 2 sorti. Ühed on nii-öelda Rail Balticu toetajad ja teised on vastased. Kumba leeri sina oled kaldud minema? Meie selles mõttes mina ka, et ma hetkel vaatlen ja oleme lihtsalt loonud sellise olukorra, kus me siis näitame seda, näed, kitsakesed jooksevad seal, sa ei näinud, näed. Ja kas sa ise ootad siis, et rong sõidaks, jah? Hakkad sõitma rongiga tööle? Ei, ma ei tea. Tead, ma pigem kaldun sinna vastassuunda. Kas on seda vaja meil? See on raudteed ju piisavalt. Mul on küll oma arvamus asjast, aga alati, kui ma nagu kajastan midagi, ma ei saa seda oma arvamust välja näidata. Ei, no meil on ka samamoodi, et ma üritangi mõista mõlemaid pooli, vaata, et kõigil on tegelikult põhjus ju selleks, miks nad niimoodi teevad, nagu nad teevad, on ju, see on väärtuste küsimus paljuski. Aga ära siis seda sisse pane, kuidas ma kukun kraavi. Ma ei usu sind. Nii. Ouch. Nii. Ma vaatasin selle kaardi peal, et see oli alles teisel pool. Tere. Tere. Ma vist ei tutvustan, ma Pärnu linnapeal. Tere, ma olen Hanna. Ja mina olen Pärnu poiss, ma mäletan 80ndatel aastatel sai rongiga sõita siit kaudu ka Riiga ja mitu korda sai ka Riiast käidud. Aga kuidas teil siis on tunne, et ootate seda raudteed või? Muidugi ootame. See on ju nii vahva, et täna saab Pärnu linnas Kilingi-Nõmme 40 minutiga.
ja kujutage ette, et kui 2026 saame Tallinnasse sõita 40 minutiga. Et ma usun küll, et sellel Pärnule on see üks selline võimalus ja eks need on sellised pika hinnaga protsessid. Et võib-olla esimesel aastal sõidabki vähem inimesi, aga iga järgmise aastaga sõidab rohkem. Ma saan aru, et te soovite väga näha neid positiivseid. Mina soovin näha, jah. Mina ei häbene öelda, et mina soovin neid ronge näha. Ja ega ma ütlen, et ega Tartu inimesed soovisid ka neid ronge näha. Nad on ainult nüüd veidi kadedad selle peale, et läbi Pärnu see raudtee tuleb. Jõudsime kohale, väga tore. Karl. Fotograafi leidsid ka? Jaa. Et kõik on olemas. Kas sa tead, sa töötad uudistes, kas hakkab vihmasadama ka või? No loodetavasti ei hakka. Teeme enne pildi ära, et mina päris tükalt teiega kaasa ei jaluta, eks. Et siis ongi hea, et lasan teid jalutama lasta ise. No tegelikult ega väga pikalt ma ka ei ole. Okei. Aga võib-olla äkki sa tuled mulle, seisad kuskile siia värava peale, et mul võib natukene taustale seda endist raudteed. Natukene saab aega, ei saa. Sa võid kuidagi posti peale toetada. Sul ei ole enam panna käsi kuskile, jah? Okei, tule siia poole, siis jääb prügipäist lähevad pildis välja. Jaa. Väga hea. Nii. Kas sa saad võib-olla natuke küljega, et mul jääks nagu potti ka näha? Oh, super, et sa oledki nagu minemas. Ma mõtlesin, sa tuled ikka kaasa käigu pealt teed. Jah, niimoodi ongi, siit lähebki. Oh, kuule, super. Nii, ma teen natukene eemalt ka. Kuule, sul tuleb see väga hästi välja. Väga kummaline, ma oleks peale arvanud, et fotograaf tuleb kaasa ja teeb pilte, aga ta teeb nii ruttu ära autosse tagasi lihtsalt. Ju sai head pildid. Jah. Aga ma olen tööle ja kõigepealt lihtsalt tunneks huvi, kuidas on tekkis see mõte, et Pühtlast Ülemisteni see trass läbi käia jala? Hakkasin lugema selle kohta, aga vaata, kui sa istud hästi palju internetis ja loed kõiki neid artikleid, siis kuidagi pea võib päris sassi minna, et hästi raske oli aru saada mingisugusest kuidagi üldisest pildist, vaata. Et kõik on hästi selline, nii-öelda kõik räägivad enda mingisugusest vaatepunktist ja et pigem on nagu detaildest räägitud, aga ma soovisin, oli kuidagi selline tunne, et sooviks mingit üldist pilti hoomata või nagu aru saada. Su fotograaf on küll veidike naljakas. Kuule, ma just mõtlesin, et tegelikult ma peaks varsti siit kuskilt ära keerama, et fotograaf jäi ju täitsa maha, et peaks tal helistama. Olgu, aga kui sa pead minema, siis... Jaa, aga igatahes väga tore oli osa teekonnast olla ja edu siis. Edu. Jaa, tšau. Kes tahab autorehte, siis siit saab vaadake kaardi pealt. Keegi on need siia unustanud, et tahad äkki järgi tulla. Keegi on unustanud oma külmkapi siia ja veel siuke täis puhutav roheline hobune. Keegi on pliidi unustanud siia ja... Siin on siis vana raudteerööpad. Noh,
Võtsin lahti siis Rääma rapa Wikipeedia. Kahjuks ei ole siin väga palju infot. Raba pindala on 2000 hektarit. Rabas on turba paksus kuni 5 meetrit. Raba edela osas asus Rääma Prügimägi. Siin on jälle see jõuluinstallatsioon või kuidas seda nimetada. Kuna neid linte on siin trassi just joone peal olnud, et eks nad siis kuidagi sellega seotud ole. Miniatuursed maastikud. Hästi ilus värv. Ema ütles, et nii väsitav on kogu aeg see kõndimine, et kui on ilus koht, siis ikka peatu ja korraks näita ka, mis ümberringi on. Et siis üritan seda rohkem teha. Ma arvan, et see on hea mõte hingamispausid. No, väga sügav ei olnud. Kõik räägivad Rail Balticu plaanitavast trassist, aga kui paljud meist seda päriselt näinud on? No Hanna on igal juhul juba 4 päeva kõndinud. Ta võttis oma teekonna ette Iklast ja plaanib välja jõuda Ülemistesse. Ja me siin juhuslikult nüüd kohtumegi temaga. No tere, Hanna! Tere, Tuuli! Kui palju kilomeetreid sa oled läbinud tänaseks? Umbes 120 äkki, sest et tegelikult oli Pärnusse 63, aga kuna väga raske on täpselt minna mööda joont ja vahepeal on vaja ka jõgesid ületada minnes ringiga, et siis ikkagi umbes 100 ja... Aga näita meile siis, milline su varustus on? Sul on selline GoPro ja telefon kaasas, mis siis edastab pilti sinna Levila lehele, kust inimesed saavad su rännakut otse jälgida. Siit sellest kaamerast tuleb siis pilt praegu, mida te näete Levila lehel ja Facebooki lehel. Nii, ja mis sul seljakotis on? No vaadake siis ise. Nii, piilume siis siia kotti sisse. Vaatame, kus on lukukene. Nii. Eeldaks, et siin on pirukad, aga ei, see on täis juhtmeid. Sul oleks nagu siuke pommi seljakott seljas. Kui sa oled selle teekonna ette võtnud, siis ikkagi selles mõttes see loodus jõuab sulle nagu järjest lähemale, sügavamale on ju, et selles mõttes see natuke nagu kallutab sind pigem siis Rail Balticu vastu. Olla poolt või vastu, et see on kuidagi niivõrd
võib-olla väga stressirohkem arvaks, et pigem on ikkagi huvi õppida ja aru saada. Ja looduses liikudes loomulikult on, liigud on ju, ajus tekkivad uued ühendused, saad asjadest paremini aru. Ma mõtlesin ka, et issand, me tuleme siia metsa sisse ja et siin sa oled kuskil täiesti rabas, kuskil tihnikus kõnnid. Aga siin on nii mõnus, nagu päriselt ka nii mõnus on, väljas on valge, me tulime Tallinnas 100 sellist padukat, aga näed, tuled, vaatad, tegelikult on kõik super ja veel on väljas väga-väga hea olla. Kõik eestlased jalutama. Mingid koerad tulevad hoopis. Ma tean neid ja ma olen siin varem käinud ja need on hauguvad. Üks asi on see, mu isa hankis mulle sükse asja. Vaatamaks koerale mõjub ka. Mis see on? Koer jookseb selle peale sinu poole. Okei, palun ole sõbralik. No, nii. Aga see peaks tegelikult loomi eemale ajama või? Otšau! Otšuki! Ui! Hoppikene. Ma teda olen varem kohanud tegelikult. Ükskord ma matkasin varem ka siin, et ta on natuke paksemaks läinud ja sõbralikumaks. Hanna, mitu kilomeetrit sa plaanid täna veel läbida? Ma ei tea, mul ei ole sellist plaani, aga vaata palju kell on 2. No tegelikult võiks ikka 15 veel tulla, et täna on juba niimoodi, et on palju lagendikke ja saab kiiremini edasi. Et vaatame siis, mis tuleb, ütleme 15 äkki. Ja ma saan aru, et see teekond läheb nüüd siia Võpsikusse. No vahel on ta siuke, jah. Aga vahel on ta siuke, nagu ta seal oli. No täitsa siit üle kraavi kavatsedki ronida. Ja proovime siis, kuidas läheb. No Hanna teekond jätkub ja kõik inimesed on oodatud temaga ühinema. No ilusat päeva sulle. Ja, teile ka. Tere! Läbi teie selle nii-öelda valduste tuleb ka siis planeeritud on ühesõnaga see raudtee. Kahjuks jah. Minule see asi muidugi ei meeldi. Aga midagi teha ei ole. Siit nüüd mets lõigatakse pooleks, üle 2 hektari. Läheb nagu vahelt välja. Ja siis pool metsa jääb teisele poole põhimõtteliselt. Lõigatakse ära nüüd. Siin nad tegid ühe puurimise, mingid hispaanlased. See on juba teistkordne, sest korra on juba tehtud seda. Nii, siin on siis, mis siin tehtud on? See on see proovi puurimine, pinnase puurimine. See on siis selleks, et aru saada, et mis siin on. Mis siin all on. Eelmise satsiga tehti 5 auku, selle korra siis piirduti 1. Arvati, et rohkem pole vaja. Tere. Hi. Hi. Hello. I'm filming the Rail Baltic The Way.
So you're exactly on the way, so I'm going past. But can I ask what you're doing here? We are making a borehole to investigate the soil conditions. But it's also for the Rail Baltic then? Yes. And can I ask how it's going? The drilling procedure we reached now at 4 meters. We have to drill 2 more meters to finish the borehole. And that's all. Tere! Väga suur küsimus praegu. Kus sa jõuda tahtsid? Kus teie nüüd tulite kuulda? Ma filmin seda Rail Balticu trassi. Aga mis teie siin teete? Oota, meil on need ära puulid, siis hakkame neid välja kolima. Juba kopajuht, ma olen treilamees, et ma pean välja sikutama. Aga kaua nad teevad? Ei tea. Rahviklust maas. Pidi hommiku kolimine olema. Nüüd öeldi 3 tundi hiljem päeva. Siuke töö siis, et päris palju peab lihtsalt ootama ja siis üksteisega juttu rääkima. Täna ütleme, infohäire oli, et me ei oleks pidanud nii vara tulema siia kohale. Puur lagunes ka vist nii. Aga kas need puurid on ka, kas need on Eestist või need on ka välismaalt toodud? Jumal eest küsi. Hea jutt. See on küll nagu soja. Sedasi vaadata on küll, et Türgist toodud vist. Mida see tähendab siis? Nägid seda masinat? Jaa, aga mina nägin siukest masinat esimest korda, nii et ma ei oska nagu anda mingit hinnangut selle. Kui hästi läheb, sa rohkem ei näe ka siukest asja. See on uunikum. Selle süsteemiga oled kuskil otseühendus. Ja praegu me oleme otse-eetris. Mis on sinu nimi? Vaata kavalad. Minu nimi on Reijo. Väga meeldib, Reijo. Oota, ma filmin sind veidikal. Ja nüüd vaat... Külje pealt ei paista väga hästi. Oota, kus kõige parem külg on? Nii. Otse eest, jah. Otse eest on kõige parem, okei. Vah! Ma nägin juba ennast. Näita. Korraks nägin, et ta kadus ära. Oota. Teid olema? Istub ju kurvat rassi. Nii, ai, pekki. Ässa poiss. Kuul piinlik kohe. Oi. Oi.
show. Uih, no sa ei haugugi. No, ikka ei haugu. Tere! Tere! Eile just vaatasime lehest ja Kaido ütleb niimoodi, et homme ta peaks jõudma Meitemaile. Väga meeldib Hannale mina. No ma ei saa mulle kindlad käes, aga niimoodi. Väga tubli. Kindlad käes, ma mõtlen kinda käes ära, siis me saame teretada ka. See on ääranud. Teie naerutab, mis on lihtsalt. Ma toon teile lihapirukad. Ma täna küpsetasin. Nende pappudega te küll sinna kaba peale ei saa. Ei, saab ikka selles mõttes, et niikuinii lähevad jalanõud märjaks, et ilm on tegelikult soe, kui sa liigud kogu aeg. Ja selles mõttes on ikkagi nende kummikud lähevad ju vett täis ja siis on veel hullem. Siis ei ole eriti head sellest. Tegelikult see juhtus ju ikkagi, mis oli 2015 äkki või? Tema tegi oma ekki seal, kuuse ekki ja mina tulin töölt ja küsisin ta käest, et naabrinaine, kuidas siis on, et raudtee tuleb sul aia tagant läbi, et kas siis hakkad ka Brüsselisse minema kiirelt? Ma tegi siuksed sõnumid, kus sa seda võtad? Ma ütlesin, mina ei tea. Niisugused jutud käivad, et hakkab teil siit üle kiviuniku ja maja vahelt läbi. Ma ei tea, siis härrad naeravad, et ühest tuleb jaama ülem ja teisest pidi tulema rööpakeeraja, et naabrimeest tuleb rööpakeeraja. Naeravad siin ikka, kui istuvad koos, et mis siin ikka siis on? Tuleb siis tuleb ja midagi teha ei saa ju. Oota, ma panen omale supid jalga ja talli kaela ja opid jalga. Ma võin sulle näidata seda. Ma kaardi järgi vaadata, siis peaks see puu peaks olema. Jah. Sees. Sealt nurgas. Jah. Mina loodaks sellega, et Eidapärest ikkagi tuleks ta ka ikka vanasse raudtesse ja oleks nagu mõistlikum piir kui see, et uut metsamaad ja ülesse künda ja teha. Sest kuidas tehti seda tsaariaeg, seda suurt raudtet siin Eidapäras, et taoti 3 6-meetrist posti maa sisse. Kuusepalgid, et sinna peale raudtet teha. Et mis siis siia, kui palju läheb materjali? Väga suur nagu looduse kahju mina ütleks. No võt, ja siit ma siis lähengi edasi. Siin on ka mingisugune märk maa. Ja ma arvan, see on nüüd see viimaste poiste märk. Tere! Hiirgoo-marju ma tõin sulle. Ma ei teaks, oled kunagi näinud või söönud? Ei. Need on südamele hästi head. Sees on seemned, aga ma teen niimoodi, et ma hammustan ühe otsa ja siis teise otsa, seal on hästi palju kive sees. Ja siis, et hammustan nagu ühe otsa ära ja teise otsa ära ja siis nagu näkitsed ümber ringi ja siis et seemned välja lühitada. Seemned ei sööda. Eesti loodus on enne. Siin on kõik olemas, räägitakse pensionisammastust asjadest, et mis see pensionisammas on, et see on loodus. Toit tuleb loodusest, küte tuleb loodusest, vesi tuleb loodusest ja seda on vaja hoida. Et see ei ole mitte midagi inimlikku, millest me siis elame, et see on ju kõik nii-öelda jumalik või suure vaimu loodud. See on see pensionisammas, jah. Jah, ma proovisin. See on angervaks näiteks. Ja kunagi tehti aspiriini, mis on siis peavalurohi ja verevedeldaja. Tehti angervaksast ja tehti pajukoorest. Et mõtle globaalselt, tegutse lokaalselt. Tegutse lokaalselt, et tarvita kohalikke ravimtaimi, tarvita kohalikku toitu ja tööta koha peal ja nii edasi.
nii sügavale veel polnudki. Kui sa teed, siis sa pead nüüd ainult enda jaoks teed, me oleme juba üle. Ja. No mitte üle ei ole õige sõna, läbi. Sul on otsavasa hästi kahva asi. Oota. Oi, tohutiets või? Ei, näed, selline asi, kujutad ette. Tigu. Jaa, ja see oli nagu mingi India kaunistus. Vaata, siis niimoodi oli. Lahe. Tere! Tere! Mis teete? Ma olen siit kohalik maaomanik ja lanki teen. Aga võime äkki paar sõna rääkida? Meil on siin niisugune projekt või reis, et me matkame läbi seda Rail Balticu trassi. Ja me oleme täpselt praegu siin. Täpselt on seal, kus on paremalt kätt on üks veepudel. Sinna tehti proovipuuraup mõni nädal tagasi. Aga siis see ongi teie maal nagu? No sealpool on riik, aga siinpool jah. Ega mulle ei meeldi see, aga... Miks ei meeldi? Sellepärast, et see on arutu projekt. Aga miks arutu on? See on absoluutselt arutu projekt. Mitut raudteed on vaja Eestist lõunasse. Eesti on nii pisike riik. Mul omal on küll mõte, miks seda tehakse. Minu arust on see kolonisatsiooni eesmärk. Et neid ju projektikesi on ju tehtud ju mujal Aafrikas ja ka. Et riik surutakse niimoodi võlgadesse. Surutakse mingi arutu projekt pähe. Nii, oled võlgades ja siis siin on seal see maavara. Mida mina ise arvan, mis tulemas on näilik. Kas see nüüd päris nüüd selline on, et nüüd inimesed nagu Buchenwaldi atleedid ringi käivad, aga üks niisugune tõsisem rapsakas tuleb, sellest on ju 30 aastat tagasi alles oli. Et kui me nagu ajaloost tagasi vaatame, siis reeglina inimene on õppinud ikkagi läbi valu. Ja, ikka. Ega siin tõesti midagi uut ei ole. Ikka uks on lahti. Ei tea, kas... Tere! Tere jälle! Kas sa välja ei taha tulla? Ei tea. Teil on esiteks väga kena siin kõik ja nii suur hoov. Et kas teate midagi selle raudtee kohta, et mis on viimased uudised? Kui mina eriti, nad pidid hakkama eriti ei tea küll. Sa tead muidu seda kohta, kus ta läheb või? 100 meetrit siit, 150 meetrit. 150 meetrit siit, seal on mets maha ka võetud. Selle trassi jaoks on maha võetud mets sealt, jah? See on nagu raielank on. Ja sealt siis äärest läheb. Võib-olla on siit, kui ta sõitma hakkab, siis on siit näha ka. Võib-olla natuke läbi metsa on näha. Aga sa võid minna muidu siia metsa veel pilti tegema ja niimoodi. Ma olen filmin natuke ja sealt. Ma lähengi seda, üritan seda trassi järgida, vaata. Siis saab kohe otse minna.
Tervist! Kena pühapäeva hommikut! Nii sõbralik. On jah? Meil on kõik rahvad käes, kõik on mõõdud, kõik on tehtud. Ja huvitav, et naabritel ei ole. Naabritel ei ole keegi, ühesõnaga ei ole naabritega isegi ühendust võtnud. Ei no see selleks, meie tähendab oleme leppinud sellega kui paratamatusega. Ega me võib-olla ei oleks nii hõisanud selle peale. Et natuke nagu mure on selles mõttes, et ta tuleb siit läbi soode, et kus on kohe need laukad ja et mis ta meie põhjaveega teeb. Meil on nagu see mõte, et mis oleks, et kui ta loodusele, kuidas ta loodusele mõjub. Sest ainult ma mõtlen, et siin taga, et kuna ma olen siin üle 40 aastaga jahimees olnud ja värki, et kuidas need loomad ja asjad siin liikuma hakkavad, et selles mõttes ikkagi ausalt öelda ma usku eriti ei ole. Et igast et need põdrad, värgid ja nüüd ühel pool oli emased, teisel pool isased ja imisevad seal aia taga, et eks ta üks õudne jama on. Ja muidugi, millest on mul veel hirm, et ma saan aru, et praegu riik ühesõnaga kõik, mis on liivakarjäärid või kuskil siin maapinna sees on kruusad, nad on kõik selle ära kaardistatud. Et kui need ikka tühjas kaevatakse, millega me pärast ikka neid teid asju ühesõnaga tegelikult siis hakkame täitma, hakkame Soomest killustikku vedama. Et siia läheb ikka see laugaste ja soovete täitmiseks see meeletu materjal. Trass tuleb ühesõnaga sealt üle põllu niimoodi, lõikab nurka. Seda metsanurka sealt, mis paistab selline ja täpselt selle metsanurga juurest. Ja siis tuleb siit tagant meil ja läheb nüüd ühesõnaga sealt tagumised põllunurgast. Et kui palju ta lärmi teeb, kui palju ta segab. Elu näitab. surnud loom, ma ju...
Kas sa oled ka tee peal surnud loomi näinud, sest ma olen juba 2 surnud looma tee peal näinud põõsas? Ma olen nii palju käinud ja ma ei ole absoluutselt ühtegi näinud. Okei, veab. Kas sa selgitaksid ühe korra veel nagu lihtsamini, et mida sa teed, et siin on vaja mõõta seda, et mida sa täpselt mõõdad? Maapinda. Siin on nagu sellest tehakse kõrgusmudel ja kui on näiteks kraav või asi, siis mõõdan tolle peale. Kui rong tuleb, hakkad ise ka sõitma või? See rohkem kaubaveaks ole. Selles mõttes, et ma ei sõida rongiga, mul on auto. Et sa ei sõida rongiga, sul on auto, jah? Et kui ma rongiga sõidaks, siis need kohad on juba mul ära ehitatud, kuhu ma rongiga läheks. Ei ära ehitatud, mis see tähendab? No, et nagu Pärnusse mul on rongiga vaja minna. Mis mõttes ära ehitatud? Sa mõtled töö mõttes või? Ei, nagu selles mõttes, et sa küsisid, et kas ma hakkan selle rongiga sõitma. Et ei hakka, sest mul ei ole Pärnu asja rongiga. Aga nagu lubatakse Berliini, ei hakka rongiga sõitma? Ma olen käinud Berliinis, see pole midagi nii erilist. Ma olen mitu korda käinud. Käisin kaameraga, sõitsin läbi neid kohti, kuhu Rail Baltica pärast potentsiaalselt plaaniti mingit kaevandust. See polnud, need on ikkagi Rassist suhteliselt kaugel mõnigi. See oli ikka väga kurb pilt. Kõik looduslikult jube kaunid kohad. Siit on nüüd veits nagu turnimist. Taastatakse soosid väga suure raha eest, eks ole. Räägitakse sellest, et looduslik elurikkus kaob tohutu kiirusega. Ja nüüd otsitakse jällegi selliseid roheprojekte ja tohutut raha, et säiliksid sellised nii-öelda rohekoridorid üle riigi piiride ja nii edasi, kus loodus saaks nii-öelda 100% tegutseda, kui ta veel üldse võimalik on. Ehk siis siin keset seda võsa olles saaks öelda, et see võsa oma elurikkusega on uue aja progress. Et kui teda enne sõjaaegselt võeti lihtsalt tuimalt maha
ja tehti siia põld, eks ole, siis täna me oleme neid põldusid nii palju teinud ja monokultuurseid põldusid, et oleme saanud aru, et see elurikkuse hävitamine maksab meile niivõrd tugevalt teistpidi kätte. Ja siis üritatakse suure rahaga seda elurikkust taastada. Ja nüüd see elurikkuse ja ütleme, kui räägitakse siin sellest CO2-st, eks ole, et CO2 peaks normi saama ja mingisuguseid asju peale panema, siis sa ei saa seda teha ilma muu ökosüsteemi kaasamata. Ehk et sa ei saa võtta ühe rongi ja öelda, et võrreldes veoautoga see vähendab CO2. Aga sa pead vaatama ka seda, et kui sa selle rongi tööle paned, kui palju loodust sa läbi selle tagurpidi keerad, kui palju CO2 toodavad kõik need autod, kes siia seda ressurssi kokku hakkavad kuhjama, eks ole. Oh my god, siit su kummikki nagu läbi ei lähe mul. Mõtlen, ma ei teagi, kus siit huvitav läheb. Okay. Kadus ära. Päris naljak. Paska täis. Kui sügav. Mis on naeratud? Oota, mis toimub? Kas ma võtan su asjad? Võta. Kummal. Nii. Nii, võtagi selle, või pane kummikud ära, saab võtta 2 käes. Nii, siis ma olen sul käe ka või? Ei, ma saaks, ma ujun. Okei. Sa oled nagu punast värvi, vaata see vesi. Tere! Teate, ma ei taha ennast ärritada. Ma olen enda emotsioonid kõik juba maha matnud ja mind see häirib. Selles mõttes, et ma ei saa sest rääkida. Ja, vabandust. Ma olen ise need puud istutan siia, hoolitsin nende eest ja nüüd võetakse mingi 35 puudset maha. Ma ei tea, mis emotsioone siin olla saab. Et minu jaoks on see täiesti mõttetu ja teiseks ta hakkab meie maja eest nii lähedalt läbi minema, siis räägitakse meile mingist plangust või sellest müratakistusest. No kuulge, vaadake, mismoodi see mõjutab meie vaadet ja kõik meie elu. Ja teine asi on see, kui tuleb meile siia mingi suur viadukt, ma ei kujuta ette, mis siin olema hakkab. Ma ei taha seda päeva näha, kui neid siin maha tullakse saagima. See on nii õudne tegelikult mõelda, Ma selles mõttes on nagu, niimoodi ei saa aru, kui mul on see, et mu ema, ta on põhimõtteliselt ei taha praegu ära kolida sealt, kus me oleme, sest tal on elupuu üks hästi suur, mis ta on ammu istutanud ja see ongi nagu see, et lihtsalt... See hoiab kinni teda. Et tema lapsuke ja nagu raske. Need on ka minu lapsukesed, selles mõttes, et ma olen ise kõik nad istutanud siia. Tere! Vau! Väga ootamatu kohtumine. Kas sa oled ise ehitanud selle või? Ise täitsa ise ehitasid?
Põhimõtteliselt ühe sõbraga. Okei. Aga sa tead muidu, et siit see raudtee hakkab ka minema või nagu peaks hakkama minema? No jah, ma kuulnud kogu aeg jah, et jutud käivad. Kus see piir on siis? No ta peakski nüüd siit tagant, et sa oled üsna siin, seda tegelikult ongi see, et kaardi peal nagu ei ole seda nii-öelda selle foto peal, et ta peakski nagu minema niimoodi. Kus kohast? Okei, niimoodi nagu liiniga ristis põhimõtteliselt. Mis see ala tal on siis, kuhu, mis sealt nagu, see on nagu selle raudtee enda nagu teeala või tee nagu see... No mina tean niimoodi, et neil on praegu põhimõtteliselt enamus kohtades on siuke 350 meetri laiune ala, mille seest nad siis otsivad seda, palju see on 66 meetrit, mis on siis see nagu kuhu see trass tuleb. No, mul ema on vaadanud, ütles ka, et see suht kogu aeg on muutunud kogu aeg, kus see peaks olema. Okei. Siin jälle tuttavat värvi joolistused. Ma ei saa, ma kardan neid lehmi, need on nii suured. Rasked. Okei. Mis nüüd? No. Tšuki. No. No. Kuule. Tšoo. Ei ole midagi. Kui ma nüüd ei eksi, siis see peaks olema hetkel ainukene nagu teadaolev maja, mis läheb varsti lammutamisele seoses siis Rail Balticu ehitamisega. Aga kohe võib-olla saab siis täpsemalt teada. Oi. No tere! Mis teil viimased uudised on siis selles? Viimased uudised olid, et kui nüüd see allkirjastamine tuleb, et siis on ainult 2 kuud aega välja kolida. Et see on minu meelest nagu nii lühike aeg. Ma olen hästi palju neid taimi, mis ma tahtsin kaasa võtta. Mingi märtsis ma ei saa nagu võtta, siis on küll nii maa. Aga kas te teate ette, nagu millal see allkirjastamine siis... Varsti peaks olema. Mees annab nõusoleku ja siis pidi vist juba 6 aja jooksul selgima. Aga kaua te olete elanud siin? Mina olen 10 aastat ja mees on kauem. Mingi 14. Aga ma arvan jah, et kui nüüd peab hakkama kolima.
veel veits metsagraffitit. Ja see on siis saun vist või? Me oleme siin valmis, et iseenesest. Uuriva ajakirjanduse veebiplatvormi Levila eestvõttel rändab Hanna Samoson alates 19. oktoobrist jalgsi mööda kavandatava kiirraudtee Rail Balticu trassi Iklast Ülemisteni. Mina liitusin Hanna Samosoniga väikese intervjuu tegemiseks Saku lähistel. See intervjuu läheb eetrisse pärastlõunal, aga me salvestame hommikul 8:30. Meie ümber on udu. Me seisame ühel kitsal kruusateel Saku lähistel. Tere hommikust! Tere hommikust! Hetk tagasi oli meiega koos veel ka 6 metskitse, 2 tükki jäid meid pikemalt vaatama, 4 tükki otsustasid kiiresti kohe võssa ära minna. Oled sa sellel teekonnal rohkem näinud inimesi või loomi? Rohkem olen ikka inimesi näinud. Aga palun kirjelda Vikerraadio kuulajatele veel oma kohtumisi sellel trassil inimeste, loomade, objektidega. Too näiteid, palun. Jah, ma olen kohanud väga palju inimesi, kes siis on usaldavad. Ma olen natuke loomi näinud, ma olen näinud mitmeid surnud loomi tegelikult metsas. Kas loomulikku surnud loomi või, ma ei tea, salaküttitud loomi? Said sa aru? Jah, no selles mõttes 2 korda ikkagi, ma arvan, 1 kord ajujahi tulemusena põder, kes oli siis autokastis, veeti õhtul minema metsast. Ja teine kord oli samuti, ma arvan, et see oli lehm. Ta oli üsna deformeerunud ja oli ka niimoodi metsas jahimaja kõrval siis Lamasmaas. Ja ma saan aru, et Rail Balticu tulevane trass suundub siit Vääna jõe poole, et praegu siit otse üle niidetud heinamaa. Täpselt nii. Aga kuidas sa nüüd astuma hakkad? Kas sa hakkad astuma nüüd otse üle heinamaa Vääna jõe poole? Täpselt nii, jah. Nii kaua astun, kuni astuda saab. Siis kui tuleb veekogu ette, siis üldjuhul kui põhja ei näe, siis otsin mõne tugevama puuoksa, vaatan kui sügav on, et kui on sügavam kui puusadeni, siis otsin võimalust kas üleminemiseks või siis äärmisel juhul peab minema ümber. Aitäh sulle, kena päeva! Ja sulle ka, aitäh! Oi. Okei. Õigusega. Okei, siis ringi. Tere! Ma filmin seda Rail Balticu trassi. See tuleb kus siit läbi? See jah, peaks tulema nüüd sealt
üsna lähedalt, üks paarsada meetrit, et ma ei saanud, ta läheb muidu otsa sealt jõest üle, aga ma ei saanud jõest üle, siis ma tulin. Ma tahtsin kahale tulla, ma olen siin vahest kaha käinud, aga vesi on nii suur, et... Mis see vesi on? Vesi on jõle suur on. Aha. Et üldse kala ei taha niisuguse suure veega võtta nagu. Aga te pole proovinudki veel ju? Ei, no tavaliselt see on nii, et kui vesi nagu järsku tõuseb, siis kala ei võta muidu. Aga üldiselt siin on tegelikult päris hästi, arvestades, et ta on niisugune nagu nire tegelikult see jõgi. Siin on väga hästi siin kala sees. Okei. Ja siin on suured augid, näiteks siit on, mina ei ole saanud 4 kilost, aga ma arvan, et 2,5 nädalat tagasi. Siis ma sain siit ühe 2 kilose augi ja siis oli ikka päris suur aug, mida ma nägin kohe nagu. No see oli ikka, ma arvan, et 3,5-4 kilo, et ta oli korraks nagu osas oli, aga läks minema ja niisugused väiksemaid ja. Aga nüüd see kui seda vihma tuli, see vesi on nii pagana suureks ära läinud. No mis te arvate siis, kui raudtee tuleb üle, et mis siis kaladest saab, mis nad siis teevad? See on sild on ju üle. Sild tuleb üle, siis ei juhtu midagi? Ma ei tea, mis siit tuleb. Ta tundub niisugune nagu mõttetu jõgi, et kunagi on kajatud, aga tegelikult on jumala hea kala jõgi see. Sest üks oli siit saanud eelmine aasta isegi merivorelli siit samasest, mis tundub üle veidel, nagu et ei tohiks siia üles saada, aga ikkagi saab kuidagi, jah. Kuulge, aga edu siis teile, kas te proovite, viskate ikka õnge vette? Mul on muidu kõik asjad kaasas, aga... Ma arvan, et see on nagu niimoodi, et kui sa arvad, et sa ei saa, siis sa kindlasti saad. Vaat see, Kalle, seda ma just mõtlesin, ma tulin seda silla peale vaatama seda vette. Ma vist iga lähen proovin. Sa oled juba siin? Ma olen siin juba. Ma hoian pöialt sulle. Okei, tänan. Ma olen ikka proovin, jah? Jaa, kena päeva. Okei. Auto? Rada läbi? Jah. Ma olen sust juba kuulnud. Nägid puude peal märke ka? No neid on siin igal pool erinevaid ja roosad, aga siis osad on nagu need valge ja punasega mingid plastikud. Need on need, mis maad mõõdavad. Ja sul on see roosasprei siis taskus ja sina oledki see, kes on kogu metsa täis spreitanud või graffitit teinud puude peale. Näopildid on minu oma. Miks sa teed seda? Et näha, et selles mõttes, et see on ju võtad hoomata nagu ja seda maastikku ja kõike, mis sinna tee peale jääb, et selles mõttes hetkel ei ole kuidagi raske on nagu ette kujutada, kui käinud ei ole. Tarusiga nägid? Ei näinud. Ma nägin, käisin seal Kaismaal ja siis seal inimene ütles seal pühapäeval seal, kes sulle pirukaid endas. Nii. See naisterahvas. Jah. Me käisime seal. Saite ka pirukaid või? See olid juba ära sööd. Kus sa tulid praegu üle raba tulid? Jah. Kõik niimoodi käisid, kus ma olen puude peale teen need... Ja ma olen, see on jah, selles mõttes, et siin on ikka terve, ütleme, mets on täisjoonistatud jah, sa oled kõvasti vaeva näinud. No, meil on lihtsam orienteeruda niimoodi. Jah. Sul oli ka kindlasti kasulikud. Ei, vahepeal muidugi tegi liikumise lihtsamaks. Jah. Mis siis täna plaanis? Ei, ma käisin seda rada läbi. Mis sa arvad siis? Tegin väikse aruand. Mis sa aruandes kirja panid? Saladus? Saladus, jah. See on nii uudishimud. Hauakivi. Eramaa. Keegi on hauakivi peale kirjutanud eramaa.
siit tee peale ka? No me lähme vaatame, kas saab, me ei tea ka veel, me tulime sealt poolt. Mis teie teete? Et uurin siin jälgi, kas siin on meil põtru või ei ole. Aga kuidas see raudteeehitus, mis te arvate, kuidas see nagu põtrade liikumisele mõjub? No eks ta ikka segab kõvasti. Mis on teie suurimad mured sellega seoses? Siin olid väga head jahikohad. Aga mis on hea jahikoht, mis see tähendab, et hästi palju põtru on? Põtru muidu on siin liikunud, siin on mändi palju ja põtradel on hea elu siin. Aga nüüd enam ei ole muidugi. Aga räägitakse, et tehakse hästi palju neid ökodukte, et kust loomad saavad liikuvad, mis te nende kohta arvate, et kuidas see mõjutab nende liikumist, et kas neile need ökoduktid nagu sobivad, kas nad hakkavad neid kasutama? Vaevast küll. Ja miks ei hakka? Loom on loom ja tema on metsaloom. Tema on niisugused kunstehitisi. Ilves on niisugune arhitektuuri huvi. Ilves, see läheb igalt poolt ja uurib, ta on hirmus uudishimu. Isiklikult mulle tundub see raudteevärk, sellest eestlastele tolku midagi ei ole. Lihtsalt ilged rahad sisse, lõikame selle Eestimaa pooleks, tekitame hirmus palju probleeme. Aga see, et sealt tuleb meile mingi raha, kui tuleb, siis tuleb teatud sellidele, need, kes praegugi libisevad. Rahahunnikute otsas. Need rahahunniku mehed on seal pundis kõik üleval linnas. Kas sa hakkad kunagi ka rongiga sõitma? Hakkad kasutama seda rongi? Ei. Ajan autoga läbi.